zrelo za snimanje? Još da imamo para. Mislio sam ja prodati ono sve pačalo pa... Da, šta ti uspomena od oca, mislim. Imam neku ušteđevinu 150 maraka. Pa to ono nije ni blizu dovoljno. Snimanje studija najmanje 500 maraka. Pa ništa onda donesi laptop, mikrofon i snimamo šta. A dosta mi je toga. Zvučimo kao da sviramo po loncima. Znaš onog Toma što ide samo u školu? Otac mu je pun kao brod. Uvijek je htio sama da snima. Bude sa nama dok snimamo i kasnije mu kažemo da je out. Pa ne znam baš, ne sviđa mi se to. Zamisli. Pravi studio. O, gdje ste ekipa? Pa dobro Tome, gdje si ti? Šta ima? Evo ništa, nego kak svirka? Ide, super, ide ono baš često sviramo. Ti? Onako pomalo, pošto nemam bend. Nemaš bend? Danas je tvoj sretan dan, mi tražimo gitaristu. Stvarno? Ozbiljno ti kažem, sutra 7 sati naš prostor. Vidimo se. Vidimo se. Ćao. Ćao. I feel good and I don't care about the things of which you might aware. I feel good and I don't care. Pa to, majstore, ti razvaljuješ. Stvarno? Jel dobro zvučilo? Ma zrelo za snimanja. Kažem vam ja. Pa, može. Pa, ne može. To smatrajte riješenim. Tako je. Šta je s tobom? Ko si tako živčan? Znaš ti vrlo dobro što sam živčana. Zbog Toma? Njemu je slon stao na uho, a ti si još gori. Ja? Zašto? Upravo ti. Ne mogu vjerovati kako možeš lagati momku u lice i govoriti mu da dobro zvuči. A nije loš. Nije u njemu problem. U tebi je. Ti i tvoj glupi studio. A glupi studio znači ti nećeš da snimaš u studiju. Pa bi. Ali ne ovako. A daj, ajde. Izrežemo ga i šta? Kažemo mu posle snimanja da je out. Ne morate više trpiti moje sviranje. Tome, čekaj! Ma vratit će se on. Ali ja više neću. Šta ti radiš ovdje? Došao sam se ispričati. Ispao sam kreten prema tebi i stvarno mi je žao. Htio sam toliko da snimam pjesmu u studiju da sam zaboravio na sve ostalo. Ti nisi možda najbolji gitarista, ali si dobar momak. Prihvaćaš moju ispriku. Prihvatam. Ali šta ćemo sad? Ne znam. I Maja je napustila bend. Pa hajdemo po nju. Ajmo. Sačekaj da dam znak. Idemo. Ne želim više razgovarati s tobom. Možemo samo svirati zajedno. Ne možemo ništa dok se ne izvineš Tomu. Poznaj našeg novog menadžera. Tom, baš novi menadžer. Hajde, šta čekaš? Idemo da sviramo. I feel good and I don't care about the things of which I'm unaware. I feel good and I don't care.
try.